Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsis sab ntuj tim ub tim no, vam thiab cia siab tias tej zaum nej txhua txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Hnub no kuv tuaj yog kuv yuav tuaj tham pem ntsis txog ntawm tus kwv Ntxhoo. Raws li nej twb pom ua ntu zus nyob li ib ob hnub dhau los no, tus kwv Ntxhoo lawv tau mus yuav poj niam rau kwv Ntxhoo lawm. Mas raws li qhov peb saib hauv mas nws tus poj niam uas nws mus yuav zaum no no mas ntxim li hnub nyoog los yog a nyub nws kuj tseem me na, tab kuj tsis paub tias yog tsawg xyoo lawm yog. Yog li kwv Ntxhoo kuv nrog koj zoo siab na. Koj mas ua tau haum peb cov txiv neej lub siab tiag tiag thiab koj mas ua tau peb txiv neej lub siab tiag tiag li yom, zoo kawg na, zoo na. Hnub no yog hais tias koj yeej yuav tiag tiag lawm es koj tsis yog ua drama, koj tsis yog ua content no ces nim no nws txawm hnub nyoog txawm me, tsis tau paub tab, tsis tau txawj ua zoo ib tug niam tsev los hnub no yus yuav tau lawm, los ua yus txij yus nkawm los nce toj yeej meem soj nqis hav yeej meem kav, txawm tsis paub qhov twg los koj tus ua txiv koj yuav tau maj mam neb na qhia yam twg koj xav kom nws ua li cas koj nyiam li cas los koj yuav tau ua siab ntev qhuab qhia yom. Vam thiab cia siab hais tias koj tus ua kwv los tej zaum nyaj tsis yog ua drama ne, yog ua tiag tiag ne. Es zoo siab na, zoo siab rau koj kawg nkaus na. Yog li ntawd txuas mus ntxiv no kuv xav uas tham ob peb lo rau tus noob xaum los yog tus muam los yog tus niam Ntxhoo uas nyuam qhuav yuav tshiab tshiab los no na yom. Ua ntej tshaj plaws kuv thov txim rau koj tus ua noob xaum los yog tus ua niam Ntxhoo tam sim no na. Vim rau qhov tias kuv yeej saib siab koj, fwm koj zoo yam ib tug noob xaum ntawm kuv ib sab thiab yom. Yog li ntawd, xav muab cov lus no tham ob peb lo lus no tuaj rau koj tus ua muam, mas tsis yog tuaj qhuab qhia koj, tsis yog tuaj qhuab ntuas koj na, xav tuaj muab txhab txhais thiab xav tuaj muab tham pem ib nyuag kom koj tus ua muam koj ho ras xeev thiab koj ho ib nyuag nkag siab txog txoj kev ua neej ua neeg nyob xwb na. Mas kom koj nkag siab thiab koj to taub tias txoj kev zaum no thib no, thab no koj los yuav Ntxhoo tsis muaj leej twg yuam, tsis muaj leej twg yuav npam qhav na. Yog Ntxhoo neb sib nyiam, Ntxhoo neb sib txaus siab, neb sib ntshaw, es neb thiaj ib tug txaus siab rau ib tug. Nim no yus los yuav Ntxhoo lawm, mas Ntxhoo muaj ib pab me nyuam thiab. Qhov tseem ceeb ces Ntxhoo muaj ib pab me nyuam thiab, es yus tau los hlub cov me nyuam thiab hlub Ntxhoo thiab. Qhov yuav kom Ntxhoo tsis hlub koj ces yeej tsis muaj tsis hais li na. Tsis tas li ntawd kuv xav hais rau koj tus ua muam hais tias kom koj nco ntsoov hais tias hnub koj sawv kev tsees ntawm koj niam koj txiv lub taw rooj los yuav Ntxhoo, koj hnav khaub ncaws li cas, koj los li cas, peb neeg ntiaj teb peb pom txhij pom txhua, peb paub tau tias koj yog ib tug tib neeg zoo li cas, txawm muaj pluag txom nyem ntse nquag tub nkeeg li cas los qhov no peb kuj paub qee qhov, qee qhov peb kuj tsis paub thiab yom. Tab sis lam tham ib puas tsav yam lawv muab thaij tso rau hauv YouTube lawm. Lwm hnub yog koj hlub Ntxhoo tsis kawg, es koj los nrog Ntxhoo nyob xyoo puav, zoo yam tej, zoo yam li Ntxhoo cov niam ua ntej na yom, los nyob ces, los nrog Ntxhoo nyob ces los noj qab hnav zoo zoo nkauj tuaj no ces ho yuav muaj lub tswv yim siab phem ntxeev siab ho yuav mus tham lwm leej lwm tus los yog ho yuav muab lub neej sib cais sib tso mas thov koj tus ua muam koj txhob ua li ntawd na. Yog koj ua li ntawd mas txhua yam los muab thaij tso rau hauv YouTube tag lawm os, neeg ntiaj teb pom txhij pom txhua lawm na. Yog koj tsis hlub Ntxhoo kom txog qhov kawg ces lwm hnub lawv tseem yuav tuaj hais koj, lawv tseem yuav tuaj cem koj thiab ne tus muam na. Ces kuv kuj thov txim rau koj, koj nyuam qhuav los ua ib tug niam tsev tshiab tshiab xwb ces tej zaum koj yeej tsis tau muaj txoj kev ua phem yom. Tab sis qhov no mas lawv muab txhab txhais, lawv muab hais ib nyuag lo lus phwj tso tseg ua koob ua hmoov li ntawd xwb, los thiaj cia siab tias koj tus ua muam koj los yuav ntxhoo lawm ces koj yuav nim no qab siab npo, yuav tsis muaj lub siab yuav los ua phem rau Ntxhoo. Es thov kom Ntxhoo neb lub neej tsuas muaj xyom huab xyom seej. Nim no ib leeg mloog ib leeg hais, ib leeg yoog ib leeg ua lub neej kom muaj noj muaj haus, kom nim no kwv tij neej tsa los muaj chaw vam khom xwb. Zoo siab thiab ua tsaug nrog neb na. Dhau qhov no kuv yuav muab faj kuv sob lus no ncaj qha mus rau, kuv tsis tuav leej twg lub npe na, faj mus rau cov niag tub YouTuber los yog tub huab tub cua, tsis hais sab Nplog teb los yog Amelikas teb, Nyab Laj teb, lwm qhov los xij peem tshwj xeeb na. Cuab cov pob ntseg tuaj mloog kom zoo tshwj xeeb na. Yog cov nyiam nyiam tuaj cem tuaj thuam, hu los interview luag lub neej tag es ho tuaj muab luag rhuav luag cem luag thuam, xav kom nej tso tseg xav na. Zaum no Ntxhoo yuav tau poj niam los lawm mas kuv xav tias nej yeej npaj siab npaj ntsws yuav tuaj tham raws li nej txoj kev xav raws li nej txoj kev pom. Tab sis qhov no mas tsis yog txwv nej os, yeej tsis txwv nej, tab sis mas xav kom nej tuaj tham los tham rau qhov zoo, tham rau qhov yog, tham txhawb Ntxhoo nkawd lub neej xwb na. Es txhob txawm siv hais tias yuav khwv tswv yim tuaj muab luag nim no rhuav luag cem txob thuam luag. Luag txawm tuaj nyob rau hauv YouTube ua nim no nyob rau khwv nyiaj rau hauv huab cua los luag twb yog tuaj ua qhov zoo xwb. Mas tsis yog tias nej txawm siv tuaj cem tuaj thuam Ntxhoo nkawd lawm kuv thiaj hais os. Tiam sis kuv hais phwj rau ntawd na, kuv paub hais tias yuav muaj ib co tub huab tub cua mas hais sab zoo los yeej muaj, hais sab phem los yeej muaj. Mas kuv xav tias kom nej muab qee yam qee qhov yav tas los uas niaj hnub no nrov doog diaj vim yog txoj kev txob thuam, vim yog txoj kev uas nim no ntxub Hmoob Nplog ces lam tau tuaj lam tau lam hu xov tooj los tshawb luag qhov mus interview, noog luag qhov mus tas no ces ho muab luag tej lus ntawd kaw ces ho muab tso rau saum huab saum cua. Txoj no kuv xav tias tsis yog ib txoj ncaj ncees, tsis yog ib txoj uas yuav muaj txiaj ntsig peb Hmoob lawm na. Yog koj ho tsis muaj tswv yim khwv nyiaj li los kuv xav tias mus khaws khib nyiab los yeej tau, tsis txhob tuaj ua txoj no. Peb Hmoob Nplog peb yuav tsis tau. Tsis hais peb tuaj txob thuam nej los nej yeej yuav tsis tau, nej tuaj txob thuam peb Hmoob Nplog los peb yeej hais tsis tau, peb yuav tsis tau. Vam thiab cia siab tias kuv cov lus no tej zaum yuav nkag rau tsoom tub YouTuber tshwj xeeb thiab cov nej nyiam nyiam tuaj txob thuam neeg tuaj cem neeg nyob rau huab hauv cua na. Zoo siab thiab ua tsaug.